Hai, Bro, tamat SMA, eh. Iyolah, Bro. Hai, lapang. Iyo, kau nak kuliah, Bro? Iyo. Oke, Bro, kuliah tu. Ngapo? Cak ji wong tu nakal dulu, sukses kemudian. 2000 years later. Hai, alangke malu aku, men keluargo sampe nyingok aku lagi mak ini. Nah, kan apo dak di aku? Ado Amir pulo ini. Ai, singkir dulu ai barang ini. Ai, Cak Fuad. Weh, lah sukses kawan kito sekarang ni. Biaso be, biaso be. Lah makan belum kau? Apo, nak ngajak makan apo? Oi, tenang be kau, baik, melok. Ah, gaya kau, At, At. Kau pikir aku dak jingok apo kau ngoreng-ngoreng sampah tadi? Melok aku be. Kito makan di tempat yang murah dan lemak. Mano, Be? Pondok Tince. Yuk.